האלט מען די גמרא דף נ ג עמוד ב' אינגאנצן אונטן, תנו רבנן, די לעצטע שורה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש נכנס באנצ רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מחמיצין, מען מאכט נישט לחמי תודה און שתי הלחם, בתפוחים, מיט apple juice אדער אנדערע juices, ווייל מי פירות מאכט נישט קיין ריכטיגע חמץ, לויט דעם וועט אויסקומען, מען קען מאכן א עק חלה פאר מצה פסח, לויט ווי מען האלט יעצט אין די גמרא, קענסטו נוצן א עק חלה לכאורה פאר מצה פסח. משום רבי חנינא בן גמליאל אמרו, מחמיצין אז אפילו מיץ תפוחים, אפילו פרוכט, מי פירות מאכט אויך חמץ, און ס'וועט זיין כשר פאר די מנחות וואס זענען פון חמץ. רב כהנא מתני לה, אנשטאטס רבי חנינא בן גמליאל, זאגט ער רבי חנינא בן תרדיון, א אנדערע נאמען. אז די גמרא האט פארשטאנען, לויט די חכמים, א זאך וואס איז געווארן חמץ במי פירות, האט נישט קיין דין חמץ at all לגבי קיין שום דין מן התורה, ווייל טאמער ס'וואלט יא געהאט עפעס א דין פון חמץ, אפילו ס'איז נישט חמץ גמור, וואלט עס געווען כשר פאר מנחות. און לויט דעם, די עק חלה ווי מ'האט פריער געשמועסט, וואלט געווען כשר all the way. Now גראדע אונזערע yeast וואס אונז נוצט מען היינט איז אויך artificial, ס'איז נישט קיין real דבר המחמץ, ס'איז א artificial זאך, געמאכט פון ווייס chemicals צו וואס, maybe you can help me out, על כל פנים, ס'איז זיכער artificial. נאמער כמאן אזל הוא דתנן, פון וועם גייט דער משנה? יא, אמת, sourdough איז original, איז real. יא, כמאן אזל הוא דתנן, תפוח, א עפל פון תרומה, שריסקוי that was crushed, ונתנו בתוך עיסה, ס'איז אריינגעגאנגען א גאנצע טייג פון חולין, וחימצו, די apple juice האט געמאכט די טייג זאל ווערן חמץ. איז די הלכה הרי זו אסורה ווייל ס'דא אריינגעמישט תרומה, סאו האסט א גרויסע vat, א ריזיגע טאפ, א הונדרעט gallon vat פון פון טייג, ס'גייט אריין דארטן א קליינע amount, א קליינע עפל ווערט געקראשט, און די גאנצע זאך ווערט אסור, ווייל א דבר וואס איז מחמץ אפילו באלף לא בטל. כמאן, ווי וועם גייט ער? שיטה לימא רבי חנינא בן גמליאל, קען זיין ס'גייט נאר ווי רבי חנינא בן גמליאל, צו גיין זאגן אז ס'גייט אזוי ווי רבי חנינא בן גמליאל וואס איז מכשיר חימוץ מכח תפוחים פאר מנחת חמץ ווייל ס'ווערט גערעכנט אזוי ווי חמץ לגבי דיני תורה, און אויב אזוי די מיץ תפוח איז considered א דבר המחמץ וואס ווערט נישט בטל און ס'גייט אויסקומען ולא רבנן, ס'קען נישט גיין אזוי ווי די רבנן וואס האלטן אז חימוץ בתפוחים איז נישט כשר פאר מנחות ווייל זיי האלטן אז ס'ווערט נישט קיין חמץ מדיני תורה, און לשיטתם דער מיץ תפוח איז נישט קיין חימוץ איז נישט considered א דבר המחמץ און ס'וועט ווערן בטל ווען די חולין פון די תערובות איז at least א hundred towards one. זאגט די גמרא אפילו תימא רבנן, איך קען זאגן אז די משנה גייט אפילו אזוי ווי די רבנן פון די ברייתא. נע דחמץ גמור לא הוי, אין הכי נמי עס קען נישט מאכן קיין גאנצע שלימות'דיגע חמץ, פון דעם האלטן די חמץ, פאר דעם האלטן די חכמים אז ס'נישט כשר פאר די מנחות וואס דארפן זיין פון חמץ, אבער נקשה מיהא הוי, ס'ווערט אבער at least partially חמץ, ס'ווערט אזא, נקשה איז א לשון פון שוואכקייט, ס'איז א lower level פון חמץ, אויב אזוי איז גענוג ס'זאל זיין חמץ נוקשה כדי ס'זאל זיין א קלארע דין דבר המחמץ וואס אפילו באלף לא בטל, even though ס'איז נישט כשר פאר מנחות וואס מ'דארף האבן פון חמץ, in other words, ס'איז גענוג גוט צו מאכן פראבלעמען, אבער נישט צו מאכן א תיקון, צו מאכן א מנחה וואס איז כשר פאר חמץ, אויף דעם וועט עס נישט ארבעטן. נאר דף נ ג עמוד ב' האט די גמרא דן געווען וויאזוי גייט מען measure ן א עשרון סולת נאכדעם וואס ס'איז געווען אויסגעמישט מיט וואסער. אמר רבי אילעא, אין לך הקשה לקמיצה יותר ממנחת חוטר, די שווערסטע קמיצה וואס קען נאר זיין, די שווערסטע זאך וואס קען נאר זיין אין בית המקדש איז קמיצה פון א מנחת חוטר, since ס'איז געווען אן קיין oil, אויב אזוי איז געווען מורא'דיג טרינקען, ס'דארף זיין מלא קומצו, ס'קען נישט זיין צופיל, ס'קען נישט זיין צו ווייניג, ס'קען ארויסרינען, אויב אזוי קומט אויס גייסט נישט האבן די ריכטיגע amount, מ'דארף זיין זייער זייער careful ווען מ'טוט עס. רבי יצחק בר אבדימי אמר, נע, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מנחת חוטר מגבלה במים, מיש עס אויס מיט וואסער, כשרה ס'וועט זיין כשר. א תורה זאגט אזויפיל, מיש עס נישט אויס, שמן זאל מען נישט אריינלייגן, וואסער שטייט נישט נערגעץ אז ס'איז א פראבלעם. זאגט די גמרא לימא בהא קמיפלגי, קען זיין דאס איז די מחלוקת, אין דעם קריגן זיי זיך אריין. דמר סבר רבי יצחק בר אבדימי האט געהאלטן כמות שהן משערינן, ווען איך גיי אנקוקן אויף א certain זאך, ס'דא א שיעור, קוק איך עס אן לויט וויאזוי ס'איז יעצט, ווען איך measure עס, ווי גרויס איז עס, נישט לויט וויאזוי ס'איז געווען originally ווען האסט אנגעהויבן די process. ממילא, איך קען אויסמישן די סולת מיט די מים, מיט די וואסער, even though דורך דעם גייט זיך change ן די size פון די טייג, ס'וועט נאך אלץ זיין מלא קומצו, ווייל איך קוק יעצט, יעצט איז זיין הענט אנגעפילט, פון דעם גייסטו אפשאקלען, פון דעם וועט זיין כשר. און מר סבר רבי אילעא האט געהאלטן דכמות שהיו משערינן, ער דארף צוריק גיין פאר מ'האט אריינגעלייגט די וואסער, קען מען נישט אריינלייגן קיין וואסער ווייל די size גייט זיך טוישן, גייסט אריינלייגן די קומץ וועט זיין אדער צו פיל אדער צו ווייניג, ממילא איז עס נישט כשר. זאגט גמרא לא, דאס מוז נישט זיין דאס איז די מחלוקת, איך קען דיר זאגן דכולי עלמא כמות שהן משערינן, יעדער איינער איז מודה סיי רבי יצחק בר אבדימי סיי רבי אילעא האלטן איך קוק לויט וויאזוי ס'איז יעצט בשעת די קמיצה. וואס דען איז די מחלוקת? והא קמיפלגי, דמר סבר רבי יצחק בר אבדימי האט געהאלטן מאי חרבו, ווען ס'שטייט ביי די מנחת חוטר, סתם זיין חרבו, חרבו מיינט חרבו משמן, נישט oil, אבער קענסט אריינלייגן וואסער. ומר סבר רבי אילעא האט געהאלטן ניין ס'דארף זיין חרבו מכל דבר, גארנישט, naturally raw מעהל, nothing else, האסט אריינגעמישט anything else וועט עס זיין פסול. תנן התם, האבן געלערנט דארט אין יהפץ א משנה אין מסכת איקסין as far as it goes, די לעצטע מסכתא. בשר העגל שנספח, ס'איז געווען פלייש פון א יונג קעלבל, פרישע פרישע פלייש, וואס originally האט עס נישט געהאט די ריכטיגע שיעור מטמא צו זיין. so, אונז ווייסן אז א אוכל איז נישט מטמא קיין טומאת אוכלין, נאר טאמער ס'האט די שיעור כביעה. now א עגל, א פרישע פלייש, וואס ווערט אויף וועט ווערן אויף ווען מ'קאכט עס ווערט עס enlarges, it expands, ס'ווערט גרעסער, ס'איז soft, it expands. so און פלייש פון א גרויסע בהמה constricts ווען ס'ווערט געקאכט. so בשר העגל שנספח, ס'איז געווען קודם ווייניגער פון די שיעור, now it blew up אז ס'האט די ריכטיגע שיעור. און בשר זקנה שנסמך, ס'איז געווען originally די גרויסע שיעור פון אלטע פלייש, נישט פון אלטע פלייש מיין איך נישט פארשימלטע פלייש, רעדט פון aged בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן, ס'איז געווארן יעצט קלענער, יעצט האט עס נישט די שיעור פון די ביעה, משתערין לכמות שהן, קוק ווי אזוי ס'איז יעצט, ווי אזוי איז עס יעצט, האט עס יעצט די שיעור אדער נישט? רב ורב חייא ורבי יוחנן אומרים משתערין כמות שהן, ס'איז א three way מחלוקת, רב, רב חייא און רבי יוחנן האבן געהאלטן מ'קוקט אזוי ווי זיי זענען יעצט, וויאזוי איז עס יעצט, דער פלייש האט יעצט א שיעור איז עס מטמא טומאת אוכלין, אפילו אויב originally האט עס נישט געהאט די ריכטיגע שיעור. און שמואל ורבי שמעון בר רבי וריש לקיש אמרו, משתערין לכמות שהן, ניין איך קוק וויאזוי עס איז געווען originally, די דין איז געווען, איך measure די, האט עס די ריכטיגע amount אדער נישט, וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן, סאו אינטערסאנט, די דריי וואס מ'רעכנט דא אויס, רב רב חייא רבי יוחנן, זיי האבן כסדר אין די גמרא האבן געהאט זייער חברותא וואס האט זיך געדינגען מיט זיי, רב האט געהאט שמואל זיין counterpart, רב חייא האט געהאט רבי שמעון בר רבי, די גמרא זאגט אין ביעא כ"ח עמוד, איך ווייס נישט וועלכע עמוד, אז ביידע האבן געלערנט ביי רבי, רבי יוחנן איז ריש לקיש איז א common partner, על כל פנים, זיי האבן געהאלטן שמואל ורבי שמעון בר רבי וריש לקיש אמרו משתערין לכמות שהן. מיתיבי איך וועל פרעגן א קשיא. צום לערנען א ברייתא, בשר העגל שלא היה בו כשיעור, טאמער האסט געהאט פלייש פון א קעלבל וואס האט נישט געהאט די ריכטיגע שיעור מטמא צו זיין טומאת אוכלין, ותפח, ס'האט זיך אויפגעבלאזן ועמד על כשיעור, suddenly it grew, און יעצט איז יא דא די ריכטיגע שיעור, איז עס טהור לשעבר. anything וואס ס'האט געטאטשט פארדעם, גייט נישט ווערן טמא, ווייל דעמאלטס האט עס נישט געהאט קיין שיעור, אבער וטמא מכאן ולהבא, יעצט היות ס'האט די full amount, anything וואס ער טאטשט וועט יא ווערן טמא. זעהט מען אין די ברייתא, קוק וויאזוי די שיעור איז יעצט, נישט אזוי ווי ס'איז געווען פריער, איז שווער לכאורה לויט שמואל ר' שמעון און ריש לקיש. זאגט די גמרא ווען די ברייתא זאגט ס'איז מטמא מכאן ולהבא ווייל יעצט האט עס די שיעור איז נאר מדרבנן, מדאורייתא איז עס נישט מטמא ווייל מן התורה גיי איך נאך די original שיעור, יא יעצט איז מטמא נאר מדרבנן. פרעגט די גמרא אי הכי אימא סיפא אויב דו זאגסט עס איז נאר מדרבנן, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא, וכן בפיגול וכן בנותר. לכאורה מיינט עס צו זאגן אז לגבי די חיוב כרת פון עסן פיגול און נותר, טאמער ס'נישט געווען קיין פלייש די ריכטיגע שיעור פון א כזית וואס דאס איז די שיעור פאר די חיוב כרת, ס'איז געווארן גרעסער פאר א כזית און ער האט עס געגעסן, גייט ער יעצט זיין חייב כרת ווייל יעצט האט ער יא געהאט די שיעור. איז אי אמרת בשלמא מדאורייתא, איך גיי קוקן וויאזוי ס'איז געווען פריער, מ'רעדט וועגן א דאורייתא'דיגע הלכה, און איך גיי קוקן לויט די שיעור וויאזוי ס'איז יעצט, היינו דאיכא פיגול ונותר, ס'איז שייך, האסט יעצט געגעסן פיגול ונותר, קומט אויס געגעסן א שיעור מן התורה און ביסט חייב אויף דעם כרת. אבער אלא אי אמרת דרבנן אז די גאנצע שאלה איז נאר מדרבנן, פיגול ונותר בדרבנן מי איכא, איז דא אזא זאך נאר מיט א דרבנן'דיגע שאלה פון פיגול און נותר, היות אנהייב האט עס נישט געהאט די שיעור, אויב איז מן התורה איז עס גארנישט, נאר איסור דרבנן. דאס איז נאר חיוב כרת אויף איינער וואס עסט א שיעור מדרבנן. אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן ווען די ברייתא זאגט איך קוק אויף די זאך לויט ווי אזוי ס'איז געווען, לויט די שיעור פון יעצט איז מדאורייתא נישט אזוי ווי די וואס זאגן אז מן התורה גיי איך נאך די original שיעור. נאר מ'קען נישט זאגן אז וכן לגבי פיגול ונותר, דאס איז נוגע לאיסור דרבנן פון פיגול און נותר, ווייל די ברייתא רעדט וועגן שיעורים, א שיעור איז נישט נוגע ביי דרבנן, ביי דרבנן'דיגע זאך איז דא די כלל פון חצי שיעור אסור מן התורה, חצי שיעור איז אסור, anything איז אסור, אפילו א טראפ איסור איז אסור, מ'רעדט וועגן גיין ביי עונשים, דאורייתא'דיגע הלכות, דעמאלס איז דא פארשידענע amounts. זאגט די גמרא אימא ניין ס'איז נישט קיין ראיה וכן בטומאת פיגול וכן בטומאת נותר, חזל האבן גוזר געווען אז פיגול און נותר זענען מטמא די ידיים פון די וואס טאטשט עס, און די ברייתא זאגט לגבי די ענין אויך, די פלייש פון א קעלבל וואס איז פיגול אדער נותר, עס האט נישט געהאט די ריכטיגע amount אזוי ווי א איי, די size פון א ביעא, נאכדעם איז געווארן גרעסער מטמא די ידיים, פארוואס? ווייל די רבנן שאצן אפ די זאך לויט וויאזוי ס'איז יעצט. די ברייתא ווילן זאגן די special דין לגבי פיגול ונותר, even though אונז האבן שוין געשמועסט אז לגבי טומאה גייט מען נאך די שיעור פון יעצט, אבער סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען, הואיל וטומאת פיגול וטומאת נותר, דרבנן היא, איז נאר א דין דרבנן אויב איז א כולי האי בדרבנן לא עביד רבנן, אזא חומרא האבן די חכמים נישט געמאכט ס'זאל מטמא זיין די ידיים, נאר טאמער ס'האט געהאט original שיעור, ווייל די גאנצע דין איך גיי נאך די שיעור פון יעצט, אפילו ביי טומאה דאורייתא איז נאר א גזירה מדרבנן, אויב אזוי ביי דרבנן'דיגע הלכה זאל מען זיי נישט זאגן די הלכה, קא משמע לן לאזט מען די ברייתא הערן ניין די חכמים האבן יא מתקן געווען אפילו ביי טומאה דרבנן. so איך וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא אז מן התורה איז די שיעור אפגעשאצט לויט ווי אזוי ס'איז יעצט, תא שמע אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. בשר זקינה, פלייש פון א עלטערע בהמה, שהיה בו כשיעור, ס'האט געהאט original שיעור פון א איי, וצמח לפחות מכשיעור, ס'איז געווארן קלענער, it shrinked אין, ס'איז געווארן ווייניגער פון די שיעור, טמא לשעבר, anything וואס האט געטאטשט פריער ווען ס'האט געהאט די שיעור, איז ווערט טאקע טמא, וטהור מכאן ולהבא, פון יעצט און ווייטער anything וואס ער טאטשט וועט נישט ווערן טמא. היות די ברייתא זאגט אז מ'איז משער די זאך לויט וויאזוי ס'איז יעצט אפילו לגבי א קולא, וואס האלט לויט די שיעור פון יעצט האט עס געטאטשט א זאך וואס איז ריין, איז מוכיח אז מדין תורה אז איז קלאר אז ס'איז א דין תורה, ווייל אויב ס'וואלט געווען מדרבנן קענען נישט די חכמים גיין אויף א זאך וואס איז טמא מדאורייתא און די רבנן זאלן זאגן ס'איז טהור, דאס קענען זיי נישט טון. so וועגן די קשיא געזאגט די גמרא ס'קען נישט זיין דאס איז געווען די מחלוקת וויאזוי מ'האט פארשטאנען ביז יעצט אז מ'גייט נאך די original שיעור אדער די יעצטיגע שיעור נאר וואס דען ס'מוז זיין ס'איז תלוי אין עפעס אנדערש. אמר רבי, כל היכא דמעיקרא הוה ביה והשתא לית ביה הא לית ביה. טאמער ס'האט פריער געהאט א שיעור יעצט האט עס נישט קיין שיעור למעשה יעצט האט עס נישט קיין שיעור גייט עס נישט מטמא זיין. וכל היכא דמעיקרא לא הוה ביה והשתא הוה ביה, יעדע זאך וואס originally האט נישט געהאט די שיעור און יעצט האט עס יא די שיעור איז לויט יעדע איינער גייט מען גיין נאך די יעצטיגע שיעור אבער נאר מדרבנן נישט מן התורה. היות די extra size איז געקומען וועגן וואסער וואס האבן זיך איינגעזאפט אין די פלייש פון אינדרויסן, ס'איז נישט הייסט נישט קיין חלק פון די זאך ממילא גייט עס נישט משלים זיין פאר די שיעור מדאורייתא. אין ד' עמוד ב', כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת, כגון שהיה בו כשיעור, originally האט עס געהאט די ריכטיגע שיעור, וצמח, it shrank, וחזר וספח, now ס'יעצט לאמיר זאגן קומען וואסער און it blew up again. די מעשה וואס שמואל און זיין group האבן געהאלטן, יש דיחוי באיסורא, ס'דא אזא זאך, א זאך זאל ווערן suspended, לאמיר זאגן ביי טומאת אוכלין, נאכדעם וואס ס'האט זיך צוזאמגעצויגן צו ווייניגער פון די שיעור, ס'איז געווארן אויס טמא ווייל ס'האט נישט קיין שיעור, גייט עס שוין מער נישט צוריקקומען, אפילו ס'וועט יא צוריקקומען, we're gonna say ס'בלייבט טהור. ממילא זענען זיי גורס אין די משנה, משתערין לכמות שהן, אזוי ווי מ'האט זיי אפגעשאצט, אזוי ווען זיי וואלטן געבליבן אזוי ווי די מצב פון in between, ווען זיי געווארן ווייניגער פון די שיעור, ס'קען נישט יעצט צוריק ווערן טמא ווייל ס'איז יעצט געווארן די שיעור. למעשה ורב און זיין group האבן געהאלטן אין דיחוי באיסורא, ס'איז נישטא א זאך ס'זאל ווערן suspended, דער פלייש וואס איז געווארן קלענער פון די שיעור איז געווארן suspended, okay, that's temporarily ווילאנג ס'האט נישט די ריכטיגע שיעור, once it's gonna blow up again וועט עס יא ווערן טמא, דאס איז מסתבר כמות שהן, איך קוק וויאזוי ס'איז יעצט, יעצט האט עס די שיעור איז עס מטמא. פרעגט די גמרא מי איכא למאן דאמר דיש דיחוי באיסורין איז דא איינער וואס האלט מען קען suspend ן ביי איסורים והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין טהרות כביעא אוכלין טאמער ס'איז געווען א size פון א איי עסן וואס איז טמא שהניחה בחמה ס'איז געלעגן אין די זון ונתמעטו זענען געווארן קלענער ס'איז געווארן פארטריקענט וכן כזית מן המת פלייש פון א טויטע מענטש אדער כזית מן הנבילה א כזית פון א נבילה כעדשה מן השרץ וכזית פיגול ונותר וכזית חלב וואס מ'האט געלאזט דארט אין זון ס'איז געווארן קלענער טהורין זענען זיי ריין פון מטמא זיין אנדערע זאכן ווייל יעצט איז נישטא די ריכטיגע שיעור ואין חייבין עליהן, ס'איז נישטא די פיגול נותר חלב משום פיגול ונותר וחלב, ווייל יעצט האבן זיי נישט די שיעור. הניחן בגשמים מ'האט עס געלאזט אין די רעגן וטפחו they blew up, טמאין גייען זיי ווערן זיי צוריק טמא וחייבין עליהן משום פיגול ונותר וחלב, ווייל יעצט האבן זיי יא די שיעור, מ'זאגט נישט איינמאל זיי זענען געווארן suspended זענען זיי suspended. תיובתא למאן דאמר יש דיחוי באיסורין, די גמרא פירט אויס תיובתא, thanks for holding out, greatly appreciate it, thank you for listening and have a wonderful שבת. אונז האלט מיר דף נ ד עמוד ב', תא שמע, אפאר שורות פון אויבן, בערך 10 שורות פון אויבן, תא שמע תורמין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש לכה sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט, די רבי האט געזאגט אז יעדע איינער איז מודה אז ווען there was a change in size, א fruit וואס איז געווארן קלענער, אדער פארקערט ס'איז גרעסער געווארן, איך קוק אויף די יעצטיגע שיעור. גייט גמרא פרעגן א קשיא פון א ברייתא, תא שמע, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, תורמין, מ'קען אפשיידן מעשר, די גמרא זאגט אז מ'רעדט אויף even though תרומה, it's more א לשון אויף תרומה, אבער מ'לערנט פשט אז ס'מיינט מעשר, תאנים, תאנים גייט מיינען fresh fruit, לינגע פרישע זאכן, על הגרוגרות אויף טרוקענע תאנים. so לאמיר געדענקען אלס א משל, raisins, יא? raisins זענען בעצם אזוי ווי grapes, right? זענען געווען grapes. they were changed to raisins מיט די צייט. so obviously א פרישע טרויב איז, לאמיר just פאר argument sake זאגן, איז double די size פון א raisins. צוויי raisins to א grape. so מ'קען אפשיידן תאנים, פרישע תאנים על גרוגרות אויף טרוקענע תאנים, במנין, למשל, 10 תאנים אויף 90 גרוגרות. האסט 90 ראזשינקעס, קענסט אראפנעמען 10 פרישע טרויבן, אבל, אבער נישט לויט size. איך קוק נישט אויף size, איך קוק אויף numbers. so א 9 to 1, even though size איז בכלל נישט close to 9 to 1, אסאך מער פון דעם, אסאך א גרעסערע percentage, but it's fine. יעצט זאגט די גמרא, אי אמרת בשלמא, אויב דו גייסט זאגן אז איך גיי לכמות שהן משערינן, אז איך שאץ עס אפ לויט ווי אזוי ס'איז געווען originally פאר ס'האט זיך גע change ט, שפיר פארשטיי איך זייער גוט ווייל איך compare יעצט די פארטריקענטע fruit as if it would have been fresh so I'm looking at the size of 9 to 1. אלא אי אמרת, אבער אויב דו זאגסט כמו שהן, אזוי ווי זיי זענען יעצט, הוה ליה מרבה ממעשרות, קומט אויס דו געסט סאך מער מעשר ווי האסט געדארפט. According to די גרוגרות, דארפסטו נישט נעמען דא מער פון א האלבע תאנה פאר יעדע 10 גרוגרות. די, again, די תאנה איז די פרישע, די גרוגרות איז די פארטריקענטע. ווייל די size פון א תאנה איז אזוי ווי צוויי גרוגרות, די size פון א טרויב איז אזוי ווי צוויי raisins. ווען דו שיידסט אפ לויט די numbers, ביסטו מפריש א גאנצע תאנה אויף ניין גרוגרות, which is basically a fifth. It's אנשטאט 10% you're giving 20%. וואס איז די פראבלעם? זאל זיין, איך וויל געבן עקסטרע צדקה, וואס איז אזוי שלעכט? ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, המרבה במעשרות, איינער וואס געבט עקסטרע מעשר, פירותיו מתוקנים, די פירות זענען okay, זענען מסודר, ס'איז מותר באכילה, אבער ומעשרותיו מקולקלין, ווייל inside די שטיקל מעשר איז דא א חלק וואס איז יא מעשר, א חלק וואס איז נישט קיין מעשר, so דער כהן גייט עס נישט קענען עסן. אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא? די ברייתא שטייט מען שאצט נישט אפ זאכן that shrinked in size צו די יעצטיגע size, נאר קוק אזוי ווי די original size. אלא מאי זאגט מיר, okay, וואס דען גייסטו זאגן? וואס האלט די ברייתא? לכמות שהן, אזוי ווי זיי זענען געווען originally. אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא פון די ברייתא. מען קען אפשיידן גרוגרות די פארטריקענטע על התאנים אויף די פרישע במידה according to volume size. נישט numbers, נאר volume, to actual size volume. דאס הייסט, אויב האט ער גענומען איין ראזשינקע אקעגן ניין טרויבן פרישע, obviously דאס איז נישט די ריכטיגע size פון 10%. זאגט די ברייתא, קענסט נעמען עטליכע ראזשינקעס וואס זאל זיין בערך די size פון איין טרויב. איז אי אמרת בשלמא כמות שהן, אויב זאגסט איך שאץ אפ די זאכן אזוי ווי זיי זענען יעצט, איך קען נישט וואס די original size איז געווען, I couldn't care less וואס איז געווען פריער, שפיר פארשטיי איך זייער גוט, וואס שטייט אין די ברייתא, מען קען אפשיידן גרוגרות אויף תאנים לויט די volume, ווייל מיט דעם שאצט עס אפ לויט די יעצטיגע size, און ער שאצט אפ exactly a pound for every 9 pounds. אלא אי אמרת, אויב דו זאגסט לכמות שהן אזוי ווי זיי זענען געווען originally לויט די size, אויף די ברייתא זאגט מרבה במעשרות, hier קומט אויס ער געבט ווייטער מער מעשרות, ווייל יעדע קב גרוגרות וואס ער שאצט אפ איז אזוי ווי צוויי קב פון די original נאסע תאנים. קומט אויס ער געבט double די amount וואס ער דארף געבן. לויט וויאזוי דו פארשטייסט אין די ברייתא איז עס זיך סותר, ווייל אין די רישא שטייט איך גיי according to the original volume, פון די סיפא שטייט איך גיי אזוי ווי די יעצטיגע size, ווייל ככה גייסטו מוזן זאגן די ברייתא איז דאס נישט פשט, we have to find something else וואס זאל שטימען די רישא מיט די סיפא. אלא זאגט די גמרא הכא בתרומה גדולה עסקינן, אונז רעדן דא וועגן ווייל אין יעדע שטיקל איז אויסגעמישט א חלק וואס איז יא גוט א חלק וואס איז נישט גוט. היות די שם מעשר גייט נאר, וואס טייטש מעשר? 10. מעשר מיינט 10%, anything else בלייבט טבל. So אין די טרויב איז דא האלב טבל און האלב מעשר פאר די כהן אליינס. Correct, די ישראל איז מסודר. די טרויב וואס די כהן באקומט איז messed up. אלא הכא בתרומה גדולה עסקינן. אונז רעדן דא וועגן תרומה גדולה. And if the כהן gives מעשר, then he can eat the rest of it. די כהן דארף נישט געבן קיין מעשר. די לוי דארף געבן. But on the table, which he can't eat. על כל פנים, it's problematic. Do we want to solve solutions? No, קענסט גיין צו Wikipedia, קענסט גיין צו AI, דיך צו העלפן exactly how to slice it, יש ברירה, נישט ברירה, you'll figure it out. But על כל פנים, ס'איז פראבלעמאטיש. So, מ'רעדט נישט, אלא הכא בתרומה גדולה עסקינן. מ'רעדט נישט וועגן מעשר, אזוי ווי מ'האט פארשטאנען originally, נאר מ'רעדט וועגן תרומה גדולה, וואס האט נישט קיין שיעור מן התורה. אפילו דו געסט אסאך מער פון דעם, איז חל די שם תרומה. און אפילו אויב ער נעמט אפילו א טראפקעלע מן התורה, האסטו יוצא געווען. חז"ל האבן צוגעלייגט א שיעור, פאר איינס פון 40 איז בעין יפה, איינס פון 60 איז זייער קארג, און די איינס פון 50 איז די בינוני. So רישא, וואס שטייט אז מ'שאצט אפ, מ'קען אפשיידן פון די פרישע אויף די גרוגרות, רעדט זיך בעין יפה ווען ער געבט מיט א ברייטקייט. וסיפא, די סיפא פון די ברייתא ווען ער נעמט די פארטריקענטע אויף די תאנים, א גאנץ יאר קען פארשטיין וואס עס מיינט, בעין יפה איז again, ס'איז די ברייטקייט, בעין יפה איז עס מיט א ברייטקייט as well. יוך אויב אזוי אז מ'רעדט וועגן תרומה גדולה, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די סיפא. אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, אבא, מיין טאטע, in other words, ווער איז געווען זיין טאטע? רבי יוסי. רבי יוסי, זייער גוט. היה נוטל, איך דענק אלס קינד האט מען געפרעגט ווער איז געווען רבי יהושע בן נון'ס טאטע, און I was scratching my head, I couldn't figure out, I couldn't remember. אבער דא האסטו דא, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי. די זיידע ווייסט. יא, רבי שמעון בר יוחאי'ס טאטע, פארשידענע צדיקים וואס מען ווייסט נישט. על כל פנים, אימא סיפא, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, אבא, מיין טאטע, היה נוטל עשר גרוגרות שבמקצוע. מקצוע איז געווען די כלי וואס מ'האט געמאכט די dried fruits. סתם סתם לאזט ארויס ראזשינקעס און טרויבן אויפן טיש, עס ווארטן ס'זאל ווערן raisins, עס האבן א bunch פון ווערים מיט זיך דערמאנען פון די יום המיתה. So מ'דארף עס טון אין א special כלי, there's a method how to do it, how to ארויסנעמען די fluid to dehydrate it, ס'זאל ווערן גוט. אונזער שעף פון די הויז פארשטייט צו די זאכן. So היה נוטל עשר גרוגרות שבמקצוע האט גענומען 10 פארטריקענטע טרויבן וואס איז געלעגן אין די כלי, על תשעים אויף פרישע 90 תאנים, שבכלכלה וואס זענען געווען אין די basket, די פרישע סחורה האט מען געהאלטן אין די basket, די טריקענע האט מען געהאלטן אין די special כלי. יעצט ואי בתרומה גדולה, אויב ס'רעדט זיך אזוי ווי תרומה גדולה אזוי ווי דו האסט פארענטפערט, איתא מאי עבידתיה, וואס איז די שיעור פון 10 to 90? דער number האט נישט קיין שייכות צו קיין תרומה. תרומה איז אדער איינס פון 60, אדער איינס פון 40, אדער איינס פון 50, ערגעץ אינצווישן. די 1 to 9, די 10 to 90 ratio, דא קומט נישט דא אריין. אלא מאי מוז זיין, מען קען נישט רעדן וועגן תרומה גדולה. היות ער נוצט די number 10, איז קלאר מען רעדט נישט וועגן תרומה גדולה, נאר עפעס א סארט פון מעשר, I don't know exactly which one, אבער נישט קיין תרומה גדולה. ממילא גייט די גמרא צוריק גיין מפרש זיין די ברייתא אזוי ווי מען האט פארשטאנען אנהייב, מען רעדט נישט וועגן תרומה גדולה, נאר מען רעדט וועגן א הפרשה וואס האט א שיעור א tenth, א tithe מן התורה. אבער אויף אויב ס'זאל נישט זיין קיין סתירה פון די רישא צו די סיפא, און ס'זאל נישט זיין קיין ראיה אז מ'קען אפשאצן די גרוגרות לויט די original size. אלא הכא דא אין די ברייתא רעדט זיך בתרומת מעשר עסקינן. מ'רעדט וועגן די תרומת מעשר וואס די שיעור איז ווייטער 10%. ווער געבט תרומת מעשר? די לוי נאכדעם וואס ער האט באקומען מעשר ראשון פון די ישראל דארף געבן פון דעם איינס פארן כהן. מעשר מן המעשר. דאס הייסט מעשר מן המעשר, דאס הייסט תרומת מעשר אפגעשיידט פון די מעשר. so, און דארט דארף ער ווייטער געבן א tenth. ורבי אלעזר בן גומל אדער גמלה, גימל, פארשידענע גירסות, ורבי אלעזר בן גומלי, אזוי שטייט אין Mister ArtScroll, און די ברייתא לערנט זיך אזוי ווי די שיטה פון רבי אלעזר בן גומל. ווי איז זיין טאטע געהייסן? עס איז complicated, עס איז נישט קלאר. וואס האלט אז מען קען אפשיידן תרומת מעשר בעין יפה, און ס'חל אויף די גאנצע זאך, נישט אז ס'איז א צומישטע זאך, ס'חל אויף די גאנצע זאך און די הייסט דא נישט קיין ברבר במעשר. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר בן גומל אומר, שטייט אין די תורה ונחשב לכם תרומתכם, און כתרומה העט זיין כדגן מן הגורן וכמלאו מן היקב. so די תרומת מעשר וואס די לוי שיידט אפ פון די מעשר גייט זיין תרומה גדולה וואס ווערט אנגערופן ראשית דגן וואס מ'שיידט אפ פון די pile אזוי ווי תרומה און oil וואס מ'שיידט אפ פון די פרישע פרוכט. זאגט די גמרא בשתי תרומות הכתוב מדבר, דער פסוק רעדט פון צוויי אנדערע תרומות. אחת תרומה גדולה ואחת תרומת מעשר, ווייל די פסוק זאגט תרומת מעשר זאל זיין אזוי ווי די תרומה גדולה. און איך לערן דיך ארויס כשם שתרומה גדולה ניטלת בעומר, מען דארף נישט ציילן די ווייצלעך exactly וויפיל שטיקלעך ס'זאל זיין ten to ten to one nine to one ratio, נאר מען שאצט אפ בערך, approximately, ובמחשבה, מען דארף עס נישט physically אפשיידן, נאר מען קען עס אפשיידן מיט א מחשבה, in other words, ס'זאל זיין כאילו איך האב עס אפגעשיידט עס, ניין, דאס איז דאס איז בעומר, עומר איז estimate. עומר מיינט א estimate, מחשבה מיינט virtually, digitally, איך שייד עס נאכנישט אפ, ס'זאל זיין כאילו איך האב עס שוין אפגעשיידט, און איך גיי עס שוין מסדר זיין שפעטער. כך תרומת מעשר ניטלת בעומר ובמחשבה. אויב אזוי, מה תרומה גדולה בעין יפה, נ ה עמוד א', אזוי ווי תרומה גדולה קען מען אפשיידן בעין יפה און צולייגן מער, ווייל ס'נישטא קיין שיעור מן התורה וויפיל ס'איז, קענסט געבן וויפיל דו ווילסט, אויף תרומת מעשר איז אויכעט בעין יפה, און ממילא קענסטו צולייגן מער פון א צענטל וואס ביסט מחיוב. און היות די ברייתא האלט אזוי ווי רבי אלעזר בן גומל, לערנט אונז אז מ'איז מפריש די תאנים אויף א גרוגרת לויט די שיעור פון א עין יפה אפילו ביי תרומת מעשר, even though מעיקר הדין גיי איך נאך די current size פון די גרוגרת קומט אויס ער געבט double וויפיל ער דארף, נישט געפערליך ער מעג צולייגן ס'איז נישט קיין פראבלעם. אויבן האט די נ ד עמוד ב' האט די גמרא געברענגט רבי אלעזר בן רבי יוסי אין די סיפא פון די ברייתא צו prove ן אז די ברייתא רעדט זיך וועגן תרומת מעשר נישט תרומה גדולה, ממילא האט די גמרא געדארפט מפרש זיין פארוואס די תנא לערנט אונז אז מ'זאל אפשיידן תאנים אויף גרוגרות לויט די size, אויב איך גיי אן, אויב איך גיי according צו די יעצטיגע size, how it shrunk. די גמרא האט געברענגט רב אלעזר ברבי יוסי צו ווייזן אז מען רעדט וועגן 10%, דאס אז מען רעדט נישט וועגן תרומה גדולה נאר עפעס א ענין פון מעשר. און די גמרא האט אזוי פארענטפערט אז טאקע מען רעדט טאקע וועגן תרומת מעשר, די גמרא איז אזוי געבליבן, but there's a technical issue with this. ומינה, פון דעם אליינס, פון רב אלעזר ברבי יוסי איז לכאורה שווער אויף רבה וואס האט געזאגט אז לויט יעדע איינער שאצט זיך אפ וויפיל ס'איז יעצט. אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, אבא היה נוטל לעשר גרוגרות שבמקצוע, ער האט גענומען 10 וואס איז געווען דארט אין די drying כלי, על 90 אויף 90 נאסע פרישע תאנים שבכלכלה וואס זענען געלעגן אין די basket. איז אי, וואס? פארקערט, די opposite way, ער האט גענומען 10 פארטריקענטע אויף 90 פרישע. איז אי אמרת בשלמא לכמות שהן אמרינן, און אויב דו גייסט according אזוי ווי זיי זענען געווען originally, שפיר, פארשטיי איך וואס דו קענסט נעמען 10 פארטריקענטע און מתקן זיין די 90 פרישע. אבער אלא אי אמרת כמות שהן אזוי ווי ס'איז יעצט, בצר לי, געסט דאך סאך ווייניגער ווי די ריכטיגע שיעור, נעמסטו 10 פארטריקענטע it's half the size. so even though אונז האבן געלערנט אין די ברייתא לויט אבא אלעזר בן גומל אז מ'דארף נישט געבן exactly, אבער ווען ער שיידט אפ פון די טריקענע אויף די נאסע איז אזוי ווי half the size, קומט אויס ער געבט נאר 5% אנשטאט 10%, און געבן אזויפיל ווייניגער איז לכאורה נישט ריכטיג, אבער נאכאלץ it's okay, אי אמרת כמות שהן, בצר לי לכאורה געסטו ווייניגער. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי, רב דימי האט געענטפערט, אמר רבי אלעזר, שאני גרוגרות די שיעור פון א די מציאות פון א גרוגרת איז אביסל אנדערש, הואיל ויכול לשולקן, דו קענסט עס אפקאכן מיט fluid אין די וואסער, ולהחזירן לכמות שהן, it's gonna it's gonna expand, it's gonna rehydrate, ממילא it's gonna go back to the original שיעור, פארדעם ביי די סארט פרוכט קענסטו נוצן אפילו פארטריקענטע. פאר די פרישע, even though it's ס'איז אזויפיל קלענער. ממילא, דווקא מיט דעם קען איך קוקן אזוי ווי די original שיעור. אזוי ווי מ'זעט די יסוד ביי apple juice אויך. יא, bakeries קויפן apple juice בדרך כלל, נישט קיין פרישע apple juice, מ'קויפט from concentrate. וואס איז די מעלה פון concentrate? You have 100 gallon און really איז עס equal צו איך ווייס 1000 gallon, whatever it should be, way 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 more. פארוואס? ווייל ס'איז condensed, מ'נעמט ארויס די extra fluid און מ'נוצט נאר די concentrate, דאס מיינט ס'איז מרוכז, ס'איז זייער אויף איין פלאץ, און פון דעם געב איך אריין סאך סאך ווייניגער, ס'איז א fraction פון די פרישע, ס'האט א כח, ס'גייט צוריק אזוי ווי פריער, די זעלבע זאך מיט די יסוד פרוכט. נאר בענין אפצושיידן בעין יפה, אין אגן אסף פון אונזער חשוב'ער רבי רבי אברהם גענעכאווסקי ברענגט ער אז אמאל האט ביי ברית מילה איז די טאטע פון די קינד, די אבי הבן האט זיך אויפגעשטעלט געבן א דרשה און ער האט גערעדט וועגן הידור מצוה בעין יפה, עס איז וויכטיג ווי שיין ס'דארף זיין א הידור מצוה, א יעדע מצוה דארף טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האט ער האט א ראיה אז הידור מצוה איז נישט נאר מיט א מעשה, מיט א physical זאך, נאר אפילו במחשבה אויך. דארף עס, נישט נאר מ'דארף שיין מאכן א אתרוג, נאר אפילו ווען די שאקלסט זאל עס אויך זיין מיט די ריכטיגע כוונה. נאך געברענגט א ראיה פון א גמרא, די גמרא לערנט ארויס פון די פסוק זה קלי ואנוהו התנהו לפניו במצוות, נוץ מצוות און מאך עס שיין. אין מכילתא איז דא א גירסא אז סיי ציצית נאה וספר תורה נאה ותפילין נאה, און עס דייק איז ער מדייק, לכאורה וואס איז שייך צו דאווענען אויף א שענערע, נישט יעדער איינער איז א בעל תפילה, וואס הייסט א באבע פארשטייט וואס מיינט א שיינע בעל תפילה, אבער וואס איז שייך צו זיין א שענערע תפילה, נאר עס מוז זיין מען רעדט וועגן די כוונה בשעת'ן דאווענען, און דאס איז די הידור מצוה, נאר די גאנצע עולם האבן געקוקט אזוי איינער אויפן צווייטן, ס'איז עפעס א עם הארצות, פארוואס? ווייל יעדער איינער ווייסט די תפילה וואס שטייט דארטן, רעדט מען נישט וועגן דאווענען, מען רעדט וועגן תפילין, וועגן די תפילין, נאר א פאר פון תפילין איז תפילין, א של ראש אדער של יד איז א תפילה, אויב אזוי it's not the right one, יעדער איינער האט זיך אזוי אונטערגעשמייכלט. רבי אברהם האט זיך אויפגעשטעלט, און קודם האט ער געזאגט, ער האט זייער שטארק אויסגעלויבט די ווערטער פון די בעל הברית, די עיקר יסוד פון הידור מצוה אז ס'גייט אן ביי כוונה as well, און נאכדעם האט ער צוגעלייגט אזוי, ער זאגט איך וויל דערציילן א מעשה, האט ער געזאגט דער טשעבינער ראש ישיבה ר' ברוך שמעון שניאורסאן איז געווען די איידעם ביים טשעבינער רב, איז אמאל געווען ביי א חופה, די איידעם ר' ברוך שמעון דער ראש ישיבה איז אמאל געווען ביי א חופה, און האט מכבד געווען, מען האט מכבד געווען איינעם דארטן מיט די ערשטע ברכה, ער שטעלט זיך אויף, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, שטייט זיך יעדער איינער געשמייכלט, און אבער עס איז געהייסן גייטס ווייטער גייטס ווייטער, מען האט אים, אנשטאטס מאכן א שריעה, מען האט אים אויפגערופן צו די ברכה אחריתא, האט ער זיך אויפגעשטעלט, גענומען די בעכער אין די הענט, און ער האט אנגעהויבן קודם כל שהכל ברא לכבודו, און נאכדעם איז ער געגאנגען צו די ברכה אחריתא, ער האט נישט געוואלט פארשעמען די איד, אזוי האט ער אים געראטעוועט, קיין רוב מענטשן האבן נישט באמערקט, and the situation was was saved. למעשה האט מען נישט פארשטאנען וואס ער וויל, אבער מיט אביסל after thinking about it, האט ער געוואלט מרמז זיין, לאזטס אפ דעם בעל ברית, זאל ער בלייבן מיט זיין תורה, אונז האבן דו עס בלייבן מיט דיין ידיעות און everything הכל על מקום יבוא בשלום מ'האט רעדן פון זיין דרשה נישט פון די בעל ברית'ס דרשה און אזוי האט ער אים געראטעוועט on that note לאמיר דאנקען דזשוניער קנאפלער פאר אפשטעלן די שיעור. He showed up.